probinsya. Specimen collection booth para mas targeted testing el distribuí na syudad. Gobyerno lokal el cumpra 10,000 test kits. Operación del commercial flight el resumina otra semana. Mucho tiempo sa medical certificate na Oficina de Salud. Karenderia y panaderia kenta permiti comer na establecimiento y al llama atención. Este portion taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, querido viviente de Zamboanga. Yo soy Ronnie Lledo y este es el Dateline Zamboanga. El más grande historia ese día. Specimen collection booth para del mass targeted testing el distribuí na ciudad. Aquí el historia de Albert Luna. 11 mga specimen collection booth del Department of Science and Technology 9 ken estaba pa na Manila el Esperanzao que el distribuía el DOST na entero Region 9. Este specimen collection booth el yaman diseño asigun mga scientifico del DOST que un pressurized chamber para del swabber que el usa ko el facilidad para sa kasample y para man test na PCR machine. Sigun kun el Regional Director del DOST 9 Director Martin Wee es el uno del mga konkreto contribution del DOST na pelea del gobyerno kontra el COVID-19 fuera pa el il mga computer modular system kita usa para man analyze mga data del gobyerno lokal y evita el mali na analysis del data. Este mga specimen collection booth tiene su personal air conditioning system y otro medical features para proteger con las swabbers o medical personnel adentro del booth. The specimen collection booths that will be distributed in Region 9 has been identified by the regional DOH team kung saan saan. Itong specimen collection booth that we are donating, identified hospitals which are collecting samples. It's a booth that would ensure maximum protection of the swabbers. May air conditioning units siya, may pressure sensors to ensure that inside the booth is a positive pressure. We pity kasi mga swabbers if they have yung collection booth na hindi ang environment sa loob ng booth is not allowing them to perform well. Talia asigun na opisina del DOST 9 el mga booth ken Esperanza el distribuhi ali na Zamboanga City Health Office, Zamboanga City Mindanao Central Sanitarium, Zamboanga City Medical Center, Labuan Public Hospital, Zamboanga Sibugay Provincial Hospital, Zamboanga del Sur Medical Center, Margosatubig Regional Hospital, Zamboanga del Norte Medical Center, Dr. Jose Rizal Memorial Hospital, Basilan General Hospital y Sulu Sanitarium. Si puede sigun distribuir ko sa mga booth el puede también principiar targeted testing del mga ospital na di ilang mga pasyente ken al pasar a triaging para el mas core proceso del check-up del pasyente. Según con el DOST, tiene valor de 140 mil de pesos al valor del completo setup del specimen collection booth cada uno. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El compra según 10,000 mga test kits del gobyerno lokal para usar ang mga boundary y entrance point del ciudad de Zamboanga. Según con Dr. Dulce Amor Mirabite, que este 10,000 test kits, según como soporta con el Departamento de Salud, quien tadalia el 5,000 mga test kits na laboratorio allí na Tumaga. Este un preparación según que hace el gobierno local para recibir mga viajero desde el otro mga probinsya. Esta preparación un parte de esta anticipación del gobierno local na posible nuevo local transmission después que él puede también observar que manada quien tabula con este mga reglamento del General Community Quarantine. Operación del commercial flight el resumina otra semana. Takil historia de Marifi Tamayo. Y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar, posible resumía el regular commercial flights na aeropuerto local na Hunyo 8 este año. El alcalde habla mucho a quien quiere man viaje y hindi con este debe sangga el gobierno, pero debe según sigue na protocols del Interagency Task Force COVID bajo na new normal el resumido del mga flights na aeropuerto local. Debe según man profiling todo con el mga pasahero talyega na syudad. The city government cannot really be very ready. But nonetheless, since we cannot also prevent the travel of people because that is provided for by the Constitution, particularly Article 3, Section 6, we will have to ask the barangays to take the management of our arriving individuals, and we will really need to make a listing of all the profiling of all the entries in the city of Zamboanga. That is why bien importante el que se llama contact tracing team. Currently, taayuda con el City Health Office, el de aton Philippine National Police, taayuda también el Bureau of Fire. On the other hand, el de aton Task Force Zamboanga, tadala también dila ayuda, and we will really have to abide by the protocols. Puwera na profiling debe sugun obtener travel authority el mga pasahero quien tasale y entra na syudad. Aunque sige na regular commercial flight el un pasahero, debe siyempre con este pone bajo na home quarantine si necesita. Because we want to make sure that aquellos que volve will undergo a quarantine paid for by the city government, facilitated by the city government. Unless they want to upgrade, then they can do it at their cost. But we want to ensure that they follow the 7-day period donde they will be tested on the fifth day, and if found negative on the seventh day, can continue their quarantine at home. Y habla el alcalde, esperanzado también él sa mga detalles na Philippine Coast Guard si ay resumía ba también el viaje del mga barko o hindi pa. Tiene también kita ta esperanza con el Philippine Coast Guard para el de aton mga biyahe na barko. Mientras tanto, y habla el Transportation Supervising del Integrated Bus Terminal na Divisoria, Rafael Beric Evangelista, que no hay pa kanila aviso si cuando resumí el viaje del mga bus y van allí na IBT para na otro mga probinsya. Ta depende también según sila na abrida del mga boundary del otro mga probinsya. Pero y habla si Evangelista que preparado ya sila para resumir el operación del facilidad bajo na new normal. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Yawan tumpukan na dia Hunyo 3, 2020, el mga ahente allí na City Health Office. Ya recibí información el Dateline Zamboanga que mga nativo estos de los mga cercanos provincia y que na stranded aquí na ciudad desde ya suspende con este viaje por causa na COVID-19. Ya anda sila para na mention na oficina para sacar el medical certificate. Necesita este documento para poder sila sacar el Travel Authority na police antes de poder sila salir na ciudad y volver para na dila kada cual provincia. Mientras tanto, notable que no hay más poder observar con el social distancing entre el mga gente que ya anda mantumpukan allí na oficina. Karendería y panadería na ciudad, quien ta permití come adentro del dila este establecimiento y llama la atención el pulis. Taki el storia de Miltuban. Pulisya dali warning con el mga bakery, mga karendería na pueblo después esto se acepta ya mga customers para comer adentro del la tienda. El personal del Police Station 11 ya anunciada na mga tienda de comida ali na pueblo. Para no ay dine-in, pwede lang sila vende con el mga comida, pero lleva lang afuera de ila mga customers. Este después se llama el CCPO con Major Solon para chequear con el mga tienda para observar social distancing base na mandato del Task Force COVID-19. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Bisikleta ta usa para anda na trabaho. 3,000 face shield ya ofrece el DOST. Reorientation na mga PHERTS ya completa ya. Gobyerno lokal tadale subsidy na Zamboanga City Water District. Soldao alegamente en puerto na operación de droga. Este y otra noticia después de cuantos mag-aviso. Budgetwise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at Budgetwise Ayala and Budgetwise Sangali. We are serving you better. Soon to open, Budgetwise Talon Talon. Budgetwise, pasok sa budget. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Values-oriented, well-rounded students. When's the last now senior high ready? Located at the heart of the city. Come and join us now at Wings. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees located at Tomas Claudio Street fronting RCBC Bank with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are Today's best music. Magic 95.5. ¿Cuántos mga ciclista ta usa con el dila mga bicicleta para andar a trabajo este tiempo que difícil el modo de transportación? Daquel historia de Albert Luna. Ya queda bien famoso na entero mundo este tiempo el biking na tiempo y ataca el virus como el COVID-19. Este después que mga experto ya recomienda con este para puede ayuda hindi lang na physical cuerpo del un biker, sino para también este ayuda na mental health. Como parte de la celebración del World Bicycle Day este día, el grupo del mga biker na ciudad como el mga cross country bikers, road bikers, enduro riders, hasta mga ordinaryo bikers, ya decidí para man launch también con el Bike to Work advocacy este día. Na simple launching kada ikwalan mga bikers ya usa nila bisikleta anda na trabaho este día. Mayoria mga empleyado ng gobyerno nasyonal y gobyerno lokal ya decidí sige na advokasya para na buena salud y menora el polusyon na kamino. Mientras el grupo del Zamboanga City Medical Society ta encabeza si Dr. Amil Bahar Karim, un cardiologist, ya suporta también con el advokasya. El Bike to Work advocacy na ciudad el hace cada día del viernes del semana. Ya presenta con este día por causa con la celebración del World Bicycle Day kaya tupa na día del miércoles. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ahora con la distribución del Specimen Collection Booth que el hace el Departamento de Ciencia y Tecnología, el Regional Director del DOST-9, Director Martin Wee, habla que tiene también sila el mga donasyon del mga alcohol que hace que yamantes na dila mismo mga laboratorio del temprano. Fuera con este, ya donan según sila más de 3,000 mga face shields na mga frontliners como ayuda para na proteksyon, especialmente con ang mga medical providers. Sa continua según ofrece asistencia el DOST con ang mga necesidades del gobierno local de Ciudad de Zamboanga y ayuda technical también na Departamento de Salud. Reorientation ng mga Barangay Health Emergency Response Team. Ya kompletaya. Daki istorya di Marifita Mayo. Ya completa este día el mga Barangay Health Emergency Response Teams kundi ila 4 días reorientation kaya kondusi na Western Mindanao State University. Asungon ko ng Alcalde Maria Isabel Climaco Salazar, un orientation este para manda akorda con el mga B-Herds el di ila role durante este COVID pandemic. This is the last of our training because this is a quadruple training that we had from Monday to Tuesday and Thursday in three venues. Para todo the aton barangay health emergency response teams of the 98 barangays will be reoriented on their role in preventing the spread of COVID, contact tracing, and also attending to our residents that will go back. Asugon con Maria Christine Lim, el Health Education Promotion Officer del Oficina de Salud, bien importante el rol del B-Hertz na pelea contra COVID. Y habla si Lim que el mga B-Hertz amo el force multipliers del mga midwives, mga nurses y doktor. El B-Hertz según el second line of defense na barangay level para prevenir entra kanila el COVID y para responde en tal caso ya tiene COVID na di ila barrio. El first line of defense según na barangay amo el kada familia. That's why, taas kita si updates, kay prepared ya ba kita? And we should be thankful to Mayor na ya pwede naman extend. Kay siya na lang kita hasta June 15. So, amo aldimyo challenge ko nel di aton mga barangay officials, are they really prepared? So with this na ko sa kita ya ase, more or less, ya dali kita kanila mga pointers and ko sa mga policies na yadali tamen kanaton downloaded from the Department of Health. Ya se claro si Lim que antes pa man yaliaga el COVID pandemic ta existía este mga B-Hertz. Ya se lang segun sa le memorandum el DILG para ase claro si cosa el function del B-Hertz durante este pandemia de COVID. Y habla también si Lim que todo mga B-Hertz na 98 barrio tatrabaha kontra COVID. No hay lang segun puede reporta na Departamento de Salud na Rehiyon 9 si cosa ya el magaya puede sila ase razón si por qué puede habla el director regional del DOH 9 Dr. Emilia Monisimpo que tres barrio lang el tiene activo B-Hertz na 98 mga barrio na syudad. As far as I know, our B-Hertz are really functioning. Amo gani taabla yo tansad lang yo kay si hindi to pregunta, uno yo del member del team, natan monitor kami na mga health centers di aton. So we monitor the readiness of the structure, readiness in terms of giving services, and readiness in terms of el persona, el diamon mga personnel. Siguro agani taabla yo, siguro we failed to report na regional office. Por eso tapensa sila, tres lang el tatrabaha, tres lang el in place. But todos eh, kasi tan monitor kami ng office. Mientras tanto, asugun con el barrio Kapitan de Bolong, kanya participa na reorientation, aktibo LDE la B-Hertz. Pero tiene lang segun sila cuanto sumaga de sapio ta enfrenta si ta responde na COVID. For Barangay Bolong, tiene kami two teams, no? Kita tan monitor LD aton mga si tiene kita mga PUM pati PUA na, PUI na barangay. Mas mga challenges ka encounter status? Tiene bes ma'am, sabi to akal kono pest week or days ya prinsipya kita na be heard, so tanda kami man monitor na mga akal especialmente akal taliga kanato na barangay. Tiene bes ma'am ta eskonde sila como tiene bes do tarabia pa kunal kwan, but in so part explain kita kanila kosal importansya ke man monitor kita kanila. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Y habla la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar que no hay pondo el gobierno local para contestar con el salario del mga maintenance workers y el mga security personnel del Zamboanga City Water District, quien el perder trabajo siendo no hay más según pondo el Water District para pagar el de la sueldo. Si te acorda, ya envía carta el General Manager del Water District, Leonardo Vázquez, con la alcaldesa, donde te informa con el alcalde que gente más sila el poder man renew el contrato del día 50 maintenance workers y el 77 security personnel na pasunang ka watershed. Siendo no hay más ya fondo el Water District para pagar el salario de este mga empleyado. Y pide también si Vázquez con el alcaldesa na carta si puede el gobierno local amo el quien contesta con el salario de este mga personajes. Pero ya habla la alcaldesa decisión del management y del board del Water District para hindi mas ma-renew kontrata de este mga personajes. Kadalia man según el gobierno local más de 20 milyon de pesos subsidy el gobierno local na Water District. In the first place, kun el Zamboanga City Water District, el gobyerno lokal, tadale el di aton asistensya for subsidy to help them. And we are preparing the memorandum of agreement and the check to be granted to them. With regards to their employees, though we really want to absorb them, but unfortunately we do not have that in the budget of the city budget office because sabi to el mga pagada del mga personal service have to be provided at the start of the year. So we will have to review these matters. It will be amounting to more than 20 million plus. Tiene soldado el alegamente envuelto en la operación de droga allí en la costa oeste. Aquí el historia de Emil Tuban. Pulisya po recovery con la droga y pusil con el alegado soldado ali na barangay de Sinubong anoche. Sospecho po de escapa después ele po de gole con la presencia del pulis. El personal del Police Station 11 ya conduci bypass operation ali na barangay de Sinubong. Y durante el día la transacción, el sospecho po de gole kay con el pulis gale ele tamandil. Por eso, ya escapa este na oscuro lugar. Pulisya po de recovery con el alegado shabu tiene valor de 60,000 de pesos y 1,000 de pesos marcado sen. Pulisya man impantamen con el un SUV Estrada color negro del sospechao. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, la presenta con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay día el discusión del día, la mga asunto que tiene hacer con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Saben el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El discusión, Wally Sangada. Todo lunes, a las 9 hasta las 10 de la tarde. Y miércoles, después del Dateline Zamboanga. Y cada domingo, a las 2 del tarde. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. El programa que te discutí el mga issues del semana. Cuando? Junto con Ronnie Nieto. Cuando? May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap, pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Level mga peskador sa Calventaha para pesca na mar siendo talia el tabla open season para pesca el mga pescador. Y habla un oficial del Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o el BFAR que abierto ya algún parte del mar na país para pescada aunque que talipa el coronavirus pandémico. Este mga lugar donde abierto ya el este pescada amo allí na Palawan del Norte, Mar de Visayas y el Zamboanga Peninsula. Pero será pa na pescada na Mar de Davao principiando este mes hasta na fin del mes de agosto. El principia el pescada el este tres mencionado lugar para asegurar el supply del pescado y el comida na otro del mga país. SUV y truck envuelto na accidente vehicular allí na Bayo de Sinunok. Esa historia con Emil Tuban. Un SUV y un truck mambanggaan ali na barangay de Sinunok enante madrugada. Tako resale na barangay de Labuan este Isuzu el truck keta maneha si Arnel Ungos el direksyon para na Imelda Zamboanga Sibugay. Cuando liga aquí na puente de Sinunok, ya podi sila dale encuentro con el un Isuzu Highlander keta manehal un Romeo Reyes Audeje, residente de barangay Tulungatong. Así con el driver del truck, pasigsag el carrera de este SUV, por eso ginda él en otro lado del camino, yan bangga kanila. Gusto ba yan daga, sir? Kami pa, minor kami. Oo. Sa alala ko yan dagan ko ba? Con el driver del SUV, Libal Police alina Police Station 8 na Sinunog, y con el dos mga bihikulo, ya tormenta pa sila con este kita na kamino. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Na prepara ya el Departamento de Agricultura para ayudar con el mga sembrador. Sembra el palay que el príncipe ya este ta entra en el tiempo de ulan o el mes de junio. Ya anuncia el secretario William Dahl del departamento que tiene el grandor de 2.5 millones de hectáreas na entero país donde puede sembrar palay principiando este mes. El ayuda al departamento con el mga sembrador, sembra palay por medio de daler mga fertilizer o abono para resultar na más grande cosecha el dila mga ya sembra palay. El usa el departamento de agricultura con el mga gobierno lokal na dalida del mga abono y el semilla para del mga sembrador na dila kadaykwal lugar. El coordina también el mga oficina regional del Departamento de Agricultura con el mga oficina de Agricultura na mga gobyerno lokal. 4 personas el arrestado na caso de droga prohibido otra vez. Este report de Emil Tuban. Pulisya puede arrestar con el 4 mga persona con droga prohibido durante el bypass operation ali na barangay Lower Calarian, Talisayan, Sinubong, Ina Canelar Moret ayer tarde y anoche. Mga alas 9 pasada anoche el barangay Kagawa de Canelar si Brooks Lozano ya puede kuhin na acto con este si Brian Espiritu taliba un paquete de sospecho shabu. Así con Lozano ya puede elimira con este sospecho takamina ali cerca na un restaurant y no hay quarantine pass y no hay también LID. Por eso manda ele con este quita su máscara, alyaya kay al un paquete de alegaw shabu. So while taliw na kami, no, siyempre curfew hour, ta bisya yun. Ano nga siya, enta sila gina area, Tilano Drive. So enrolled kami ko nila, video ko nila quarantine pass or any valid ID di so ngayon ko sa para man-present. Tapi unusual di sumubida, kasi malingasal eh. Hindi ko nila kita di sumas. So tanalangan nila kita, so mandar kami ko nila po sa kita, ang mga kaya kay white tissue. Mga nakondo abri kami, mga nakapwede kami mira kini item. Suspected shabu. So tididiretso assistant na PS11. So taki-aral mga investigator daton del PS11 aral na area. Con el sospechoso Libal Police para alina Police Station 11. Mientras tanto, el personal del Police Station 11 ya conduce también bypass operation alina Lower Calarian. Ya puede arresta con este si Amni Gustaha Maudin, residente de Lower Calarian. Ya puede con el confiscal alegado shabut de valor de 15,000 de pesos. El mismo grupo ya conduce también bypass operation alina Barangay Talisayan. Ya puede también arresta con estos Kanda Darwin Hajim, 31 años, y si Arnisa Hajim, 28 años, todo residente de Upper Calarian. Con estos mga sospecha libal tropa para alina Police Station 11 para la investigasyon. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ende obligado el mga establecimiento para mandar reportar para na trabajo todo el día mga empleyado. Y habla el Malacañang que puede mga establecimiento manda anda trabajar solamente media del día mga trabajador. Y habla el portavoz del Malacañang, si Harry Roque, que taban problema pa el mga gente anda na trabajo siendo falta pa el mga modo de transportación para donde bunta el mga trabajador que ta anda na dila mga trabajo. Managali mga empleyado ya reclama que no puede sila anda na dila mga trabajo principiando del lunes siendo falta na camino el mga modo de transportación. En este sistema puede mga compañía o establecimiento manda trabajar con el dila mga empleyado na casa y hindi mas manbiyahe para na lugar de trabajo. Y ahora la condición del tiempo para esta noche y mañana junto con Albert Luna. Buenas noches, taki el diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Taki pa siyempre ta afecta na Mindanao el Intertropical Convergence Zone. Anticipa kita mañana madrugada con el ulan talaba este. Amo es el diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap, pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Naka-3 días del Extended General Community Quarantine na ciudad, claro el palabra del gobierno local que efectivo pa siempre el uso del quarantine pass. Ese quarantine pass ta permitir lang sali na casa el cuantos miembros de familia na tal día que está bajo na dila pases. El quarantine pass A puede lang sali lunes, miércoles y viernes, mientras el quarantine pass B puede lang sali también na martes, jueves y el sábado. Pero na presente sitwasyon na pueblo, el gente dol hindi mata observa por este. Mga quien tagara el quarantine pass A lang, era el puede salir este día, pero hasta que lo que tagara con el quarantine pass B, el talí siempre na pueblo. Este por causa que no hay man quien ta chequea kanila. Por eso ta subiri el cuantos personas que aquellos mga pulis tabisya antes na mga quarantine checkpoints amo manda man runsyada na pueblo y mira si deberasan ba el quarantine pass tagara el persona que ta permitir sale tal día. En esta manera, el puede kuhi con el mga quien ta viola o el mga violador. Sabía que justo lang para vender comida el mga tienda y panadería, pero tiene siempre quien te permite comer adentro. Por eso el policía llama la atención de aquellos mga puro duro cabeza. Estos mga gente te buscan el problema en la vida y permitía abrir el negocio, pero te procura pa siempre violar con el orden. Allí en mga barangay, dol ordinario día lang el salida de mga gente, makin que no hay día o no hay na día te permite usar el quarantine pass. Mismo mga opisyales del barrio gente ta el manera para llamar la atención del día mga gente afuera del camino. Padale lang este mira que mayoría bien confianza con esta situación. Este el cosa ta tener miedo el mga doktor. Baka no vaya dayon lang el subir el número de mga persona quien infectado con esta enfermedad del coronavirus. Por eso no ustedes disculpa con el gobierno local si por ejemplo llaman tapón na coronavirus el de ustedes mga familia, porque hace que bien alto el confianza na cuerpo para violar con el orden que ta prohibí sale na casa Pinoy man cosa importante. Esto es un poco de comentario para quien cuando. Y cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Indiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Esa noticia del día para este día 3 de junio 2020. En calor de las damas y caballeros del Dateline Zamboanga, yo soy Ronnie Liedo Tablo, muchas gracias y hasta la siguiente noticia. Yes, Paka Bryce. Saan tayo? Tara! May bagong bar. Let's go! Oh, nasaan yung bar? Ayan. Introducing the new delicious Diddy Bar. New shape.